Hey, Hasikoro. Ke more ya ona tšatšing la lekgolo rena ba lenyogo trading and projects LTNP re iša movie wa rena wa o iphitlhetšeng ka dikolong tše hlano yei o iphitlhetšeng e ralala le dilete a re Hasikoro. Thuto e bo e fiša mmadinyane bo ka madišong go modiša go topatša fase le bo go rutla matwange go thuto ke bašimane ba gore bontsha filimi yela ya o iphitlhetseng ke na le moago maredi o le bona wa tshwere motšhini mo yena ke thabang ke kana dikolo tse re nao le tsona fa re na le dikolo tse hlano halala se ya go tle kgwane nna pila di makgwatleng ngwana makutse halala ba go swana le lena ba mphatha marena tšeo ba balago le go rata buka ya o iphitlhetšeng le bala buka ya o iphitlhetšeng le rata e na le bomantsho ka mogago ba bulela barutwana ba Seagotle hai Kgwana hai Lapjadi hai Makgwatleng hai ngwana Makhutshwe hai re tlile mo re tswa re le yona company ye ya Lenyogo Trading and Projects LTNP ke yona e dirile movie o wa o iphitlhetšeng e le goba buka ya o iphitlhetšeng re a tseba gore e ngwadilwe ke Dr. Lesiba Teacher Maphoso a Phaleng ke mokana ebile ke buka ya bathomo ya leleme la letswele goba Sepedi goba Sesotho sa Leboa ya go direlwa movie mo lefatshe a re boneni mo rena ba o iphitlhetšeng le redi mo bona o iphitlhetšeng ya humana gore na polokelo le dišoko ke bolela ka thuto ke bolela ka bokgabo ya re o thutleng ka bukae gore ke tsebe kgwelelo le kelelo gore di nyarela mo kae nna ke ithutile gore e ngwana o e wago o tshwanetse gore a ye sekolong se ka mogatlhelo ke ithutile ka thulane ke ithutile le ka gore ke hard work brings success o ithutile ka bokgone gore Mahulela o ile a ja tšhelete ya morwa gagwe ande a tshwadisa morwa gagwe gapa-gape a re ke ena a jelo tšhelete ya gagwe re kwa re thabile kudu ge barutwana ba rena lekgolo le ba kgonne go bona papadi ya o iphitlhetšeng gomme re kgolofela gore dipoelo tša mafelelong a ngwaga di tlile go thabiša le nna ke rata go leboga grupu ya o iphitlhetšeng ge le kgonne go re etela thukong ya ka mono bana ba bone gomme seo ba se bonego ke seo ba bego ba se bala ke tshepa gore dilo tše pedi tše di tla nyalelana gomme le ge go etla dipotšišo tša mafelelong ya ngwaga ke na le bonnete gore dipoelo e tla ba tšona tše di kgatišago